Uyu munsi rero tugiye kuyaga n'abasore bimirije kurongora cyangwa se guhuzana abagore mu ngo zabo kugira ngo babane ubuziraherezo mwa bantu mwe. Wa musore we uri kunyumva, ngira nkubwire ibintu 9 ushobora kwihweza neza imbere y'uko uporopoza umukobwa kugira ngo mubane. Uzumanze wihweze neza kandi usuzume, kuko rimwe na rimwe iyo ubikoze bikuzanira ingaruka zikomeye cyane mu buzima bwawe. Icya mbere udakwiye gukora, wa musore we, ntukarongore umukobwa ukunda, ahubwo rongora umukobwa agukunda by'ukuri. Icya kabiri, ntukarongore umukobwa w'umukene yaguze ubukire. Mu yandi majambo, ntukarongore wa mukobwa iwabo bakenye, ariko buri munsi ahantu hose agiye yigaragaza neza yuko ari umukire afise byose. Mwa bantu mwe, nawe ubwawe akakwiyemera ko yuko ari umukire, iwabo ataco babuze. Uwo mukobwa numubona uzomuce kure. Icya gatatu naco, ntukarongore umukobwa yavyariye iwabo, uretse uwo bavyaranye atakiriho, yarapfuye. Mwa bantu mwe, ibyiwe byose bisa naho vyibagiranywe. Atari uko naho, uze wicara uzi neza yuko utunze umugore w'uwundi muntu, kuko rimwe na rimwe mwe nabo bashobora kwibukiriza ka kera, ugasanga mu mutima uhora wishinja yuko wihuse kurongora, ivyo bikagutera amarira y'ibihe byose. Mwa bantu mwe. Icya kane naco ndakubwire, wa musore we, ntukarongore umukobwa ahora anezezwa n'ubuzima bw'ikirori buri munsi. Uwo mukobwa numubona uzumwirengagize, by'ukuri uwo si uwo kubana. Mwa bantu mwe. Icya gatanu naco, ntukarongore umukobwa uzi neza yuko anywa inzoga. By'ukuri n'uwo muntu si uwo kubana. Ikindi cya gatandatu nakubwira, wa musore uzorabira ku mukobwa, ntukarongore umukobwa yapfuye yibona mu buzima, ahubwo uzorongore wa mukobwa yahambye ubuzima akiri muzima. Mwa bantu mwe, nyamba utatahuye neza, subiza inyuma wumvirize iri jambo: ntukarongore umukobwa yapfuye yibona mu buzima, ahubwo rongora wa mukobwa yahambye ubuzima akiri muzima. Mwa bantu mwe, tuze twiga gutahura. Ikindi cindwi nakubwira, wa musore we, ntukarongore umukobwa ahora yerekana ibice vy'umubiri wiwe ku mbuga ngurukanabumenyi. Uwo vy'ukuri si uwo kubana. Ikindi c'umunani, ntukarongore umukobwa uzi neza yuko iwabo baroga, mutife ngo ni urukundo. Icya cenda rero, aricyo ca nyuma, ariko nagira ngo tuze gutahura neza, tujane akantu ku kandi, ntukarongore umukobwa afise amaboko maremare, amaso manini, umunwa muremure, amaguru maremare. Turagenda dusigura kuri kamwe kamwe. Amaguru maremare afata ingendo buri munsi, amaboko maremare yitoraguza yiba, umunwa muremure avuga menshi, avuga yamuhe n'ibindi, amaso manini araba byose atakamurengana, buri kimwe cyose ahora ashaka ko kiba iciwe. Musore, uwo niwe mukobwa ukwiye kwirinda, niwe mukobwa udakwiye kurongora nubwo iwanyu wo kuboha. Rero nawe wa muntu uri kunyumva, nimba ari irya mbere ushitse kwino channel, nagira ndagusaba iki kintu: nturengane udakoze subscribe, usange zino video abandi bagenzi, usharinge, ndetse usige n'ubutumwa muri comment kugira ngo tubashe kubana no mu biganiro bitambuka. Wakoze kubana nanje, Imana iguhe umugisha.